Buset dah ya, masih muda udah lupa tetaroan aja. Joran gua kemana sih ya kemarin ya? Di warung apa di rumah sih? Mati nih. Mak, Nah, belanjanya mana? Belanjaan. Iya. Lah, kagak belanja. Buset, emang besok mau libur? Libur aja dulu dah. Emang apa libur? Lah, kemarin emang dagang berapa liter? 12 liter. Tadi pagi 15. 15. Hmm. Oh, udah nambah, udah banyak itu. Udah pre aja dulu. Buset deh, jangan begitulah. Dia mah kalau udah megang duit dikit aja lah. Dia mah libur dah. Kalau Ya. duit mau ngumpul. Ya kita mau healing dulu, Mang, yang stres. Joran gua mana? Joran lagi. Buat apa sih joran? Mau mancing sama Baris no. Mana Mancing, sih ya? mancing. Oh, ini dia nih. Sialan lu. Nih pegang nih. Ntar minta duit sama mak lu ya, buat beli Ya, kopi. ya. Yaudah deh, Mak, bagi duit dulu, Mak, mau berangkat nih, Mak. Udah siangan ini kayak ini. Duit mulu. Usah mancing pakai duit, mancing pakai duit. Pakai kan buat beli empan. Empan no, gua aja nasi buat empan no. Lah, itu mah empan orang. Nih, gocap aja tuh. Gocap. Lah, kita dua orang ini. Belum dia jajan no, bocah jajannya banyak. Belum kita bawa bocah wadon. Terus sih tambahin. Buset, pego dah tuh. Kalau mah orang Betawi mah begitu. Kalau main duit dikit aja pere dah kalau gitu. Ya, namanya kita healing dulu biar nggak pusing. Ya, pegang, ayo kita jalan. Berangkat dulu, Mak, ya. Ya. Kum. Salam.